Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapacağız biliyor musunuz? Antakya birlikte güzel bir video yapacağız, tamam. Uçak uçuyor birlikte. Şimdi başlayacağım. Evet, videodayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uçak kazası yani hikaye gibi bir şey yapacağız. Evet, dizi gibi. Şimdi gece oldu bende. İyi. Sabah yap, sabah. Zombiler canımı sokur. Hiç de eşyamız yok. Hayatta kalmaya gitmeyin. Bir dakika, diziye daha başlamayak. Sabah yapacağım. Yaptım mı? Ama bak yatak falan almaya. Almayı. Allah, Asaf ölüyor mu Asaf? Peki yayında mısın? Değilim galiba, güncelle diyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani Minecraft'ta dizi gibi. Evet. Yani uçak düşme kazası hikaye dizi gibi. Ben başladım arkadaşlar. Abonemiz çok düşmüş. Ben video atamadım. Video çekiyorum ama kayıt telefonuma yüklenmiyor. Çok özür dileriz. Şimdi bir daha bakacağım ya. Az önce olmadı. Tamam, şimdi. Bir de hadi başlayalım. Tabii açlığım geldi. Benim de açma. Dur bakayım, açım galiba. Neyse. Aferin. Ne sarılıyorum. Buraya ne lan? Allah. Yanıyor. Asaf. Vallahi yanıyorum. Asaf neredesin? Elif ayıldım mı ya? Yandım da. Yanmak etki edebilir. Neyse. Sen neredesin? Ne bileyim, ikimiz başka dünyadayız galiba. Değil de ben biraz sandık alacağım. Sandık alacağım daha doğrusu. Bir uçak düşmüş. Yanıyorum vallahi yanıyorum. Asaf sana aldı. Neyse. Evet. Bizim adi yatak yapmamız lazım da burada benim kamp ateşi var ama sönmüş. Herhalde yağmur yanmış. Ne alaka, yağmur yanar mı? Ama benim de. En iyisi biz buradan ayrılmayalım. Tam da ama bize acil yani şey falan yapmamız lazım yatak. Acıkıyorum. Niye biliyor musun yani? Sen de benim abone. Burada benim 10 abone, senin 5 abone oldu. Yani 5 abone de. Benim de 56 bölümde videom var, 36.
60 tane odun 4 tane. Niye 4 tane? Ben öyle şeylere gıcık kapatım. Bet mi? Ne bekliyorsun? Bet yazıyordu da bet. Ben sopa yaptım, ağaç topladım. Hı hı. Ben de balta yapacağım şimdi. Kılıç da yap, balık avlarız sana. Ne bileyim, koyun. Koyun var. Yumruklu da. Ben bulurum diye yaptım. Bir tane yünüm var. Az renk yok mu ya? Ne istersin ya? Sarılar. Kırmızı da var. Az daha iyi. Aha, iki koyun. Bende de bir tane yün var. Sende de 2 tane. Ulan, lan. Ne oldu? Bir anda 2 tane daha doğdu. Bu ne? Benim kamp ateşim yok. Kamp ateşim çalmış. Ben çok uzaklara gittim. Aa, burada. Şu an bunları ben biraz daha söndüreceğim ya. Bakmaya dönüştüm. Ne diyorsun ya? Sandığım yok. Bunun bir de serisini yapalım mı? Lan çocuk eti yiyor. Arkadaşlar şey var. Dünyamız. Evet, onları seri yapabiliriz. Evet. Biraz geliştik ama Geliştiğimiz yemin ederim ki yaratıcı moddan yapmadık. Ben bir şey alayım. Ulan ben fırın alıyorum çantamda. nasıl yani? Uçağın yakıt fırında. Ben de aldım. Sadece almak için odun topluyorum. Şimdi bir taş devrine geçelim biz. Tam da uçağın kaza yaptığı yerden aldım. Zaten o gemi seviyeleri var ya.
Bende meşale falan var. Bende de var. Bir tane fener var bir de. Bende de. Ben etrafıma hep şey yaptım, meşale. Zombi falan da olmasın diye. Ya Ben de fener koydum. ya 2 tane taş eksik. Asıl zombiler var, ben doğma yerini ayarlamayı unutmuştum. Doğma yerini ayarla. Ayarladım. Videoda bitti. Ben bu gece rahatlayamayacağım. Bir sabah yapayım mı? Eğer Bir benim dakika. abonem varsa benden değil. Tamam mı? Ya nasıl? Doğum yerini ayarla. Doğum yerini ayarlasam daha güzel olur. Ne biliyor musun? Çünkü bana bu gece uyumak yoktu. İyi tamam sen bilirsin yani. Eğer abonen azalırsa benden değil ama. Azalmaz, ben güveniyorum takipçilerime. Ben de diyorum. Kusura bak. Bu videoyu çektikten sonra 0 aboneye düşüyoruz. Çok kötü olmuş. Evet arkadaşlar ben 10 abone olmuşum. Kabul ediyoruz, teşekkürler. Ben yüzümü göstereceğim. Ben şu an göstertemem ya. Daha doğrusu ben gösterdim. Ama o videoyu yayınlayamadım. Max benim o altın zırh düştü. Ve büyülü. Koruma 2. Sen buraya rastgele ver. O değil de şundan eşyalar düşecek. Onu ben dinlemem. Şerite düştüm. Ve de sen competition nasıl, niye yanıyor? Bilmiyorum ki. Mantıklı. Ulan maden Maden in. Maden yok. Dur şurada var. Ben bunu kırıyorum yani. Maden var. Orada eşyalar düşecek. Eşyaları da bir daha yapabilir miyiz ki? Yukarıda kömür var ya hani. Kömür düşüyor. Evet. Kömür düşüyorsa rahat. Soyulmuş akasya odunu nasıl yapacağız? Soyulmuşa gerek yok ki. Vermiş olsun. Bismillah. Ama çubuk eksik. Ben biraz şey aldım. Anlarsın. Kırık taş. Tamam. Ve yanlış verdi. Ben taşınıyorum.
uzaklaşıyorum. Neyse ben de. Bunlar burada ne yapıyor? Şşş. Buradan kaçıyorum şimdi. Tüm açılıklarım. Hiçbir orada. Ben dere kenarında yapacağım. Umarım bu seri çok iyi gider ya. Allah. Bayağı like gelirse benim. Benim tek hayalim buralı oynamak. Nesin ya? Şimdiden 24 tane tahtam var. Şalatör. Hatta Ne oldu durumu? ben bir kere gündüz yaptım. Yok yok. Öyle yapma. Ama niye o zaman öyle yaptım biliyor musun? Çünkü benim uyuma şansım yoktu. Koyun yoktu. Canavarlar birden geliyordu. Ben cam şey yapacağım ya. Çünkü sarsak falan. Önce o şeyi daha şimdi yapmayacağım. Kazan yapacağım ben. Mantıklı değil mi? Yağmurdan da olur. Ama kazan nasıl yapılıyordu? Demir. Kaç demir? Dur. 7. Akşam mı oldu? Ben onu demir bloktan yapılıyor zannediyordum. Demir bloktan yapılıyor kazan. 7 tane. He, demir bloktan yok. Normal 7 tane demir. İyi iyi paçayı yırttık. Yoksa 7 tane demir blok. Ama galiba yanlış hatırlamıyorum. Neyse boş. boş ver. Al bakalım bu arada sen de şunu yerine getir. Hadi artık akşam olsun, baktım şu ya. Bozuldu. Alalım hadi şunları. Evimin yanına. Bu değil mi? Ben çiçek kırdım elma resmi gösterdi. Ne alaka? Akşam oluyor galiba. Düşünsene bir blok yiyor. Direkt elmas çıkıyor. Ve otura tahta kazman vardır. Doğan gel. Onun yerine doğar 1 lira olsun söyleyemez miydin ya? Benim açlığım çok hızlı bitiyor. En iyisi bu. Niye koyuyorsun? Bende bir sürü var. Ben koymayacağım.
Beyaz kuş ağacı. Uzun. Lan! Ne oldu? Ne Bir oldu? şey yok. Ne? Taş baltam yok. Çalmışlar. Hırsız. Lan! Videoda kesin gözükecek. Gidiyorum. Bitirince. Baltayı. Bismillah. Ama senin elinle. Ben ev yapmam lazım. Acil. Allah. Yani ne? Sevin. Neredeyim? Olsam ölüyordum. Nasıl? Benim evim yakında bitiyordu. Bir dakika ben buradan acil yaşayamam lazım. Tamam. YouTuber olmak çok güzel bir şey. Ama videoların beğenilmemesi çok kötü bir şey. Her zaman oyun YouTuber olmak istemişimdir ben. Sonunda da olduk. Ya Kıskandım mı, ne oldu? çocuğa koyun çıkıp duruyor ya. Koyun cenneti. Acil buradan tüymem lazım. Bu ara 3 tane bende fazla var. Ne? Meşale. Bir tane daha. Ya bıktım odun kazma. O kişilerin çıkartmak istemiyorum ben. Neyse ama hayatta kalmak zorundayız. Ya hoş geldin, ben de seni öyle bekliyordum ya. Kim o? Ne koyuyor bana? İstemiyor senin etini. Ben koyun eti istiyorum. Koyun eti var da koyun yok. Niye bütün canlılar bana İnek. saldırıyor ya? Ama iki tane deri, yani iki tane daha derim olursa ben artık yani deri bot yapacağım. Benim burada canımı okuyorlar. Ya at evimin Creeper patlıyor bir de, Allah'ım. Azman öldürüyor. benim de evime at giriyor. Aç oldu. Benim bildiğin evimi yapacağım yerimi yıktılar. Gidiyorum tamam. Ormanınızı yemedik.
Aman ne bunu örümcek gözüyle kaz. Benim evim gitmek üzere. Benim de hayatım bitmek üzere şu an. Burası üst üste geliyor ya. Allah creeper. Allah acıkıyorum. Boğulmuş zombi. Mızraklı mı? Mızrağını göremedim ama. Mızraklı olsaydı iyi olur. Ne iyi olurdu? Yok yani onu öldürseydim belki mızrak çıkabilirdi o yüzden. Küçük adam var. Küçük adam var. Dur ya. 15 dakikaya falan geçmesin de benim video. Sonra yayınlanmıyor. Niye? Çünkü Öldüm bayağı ben. 25 dakika olmuş. Evet, 25. Aynen. Ve benim bütün eşyalar gitti. Arkadaşlar güzel eşyalar gitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bu yayını kapatacağım mı? Ben de kapatayım. Yani Şu an en son öldüm bunu. İnşallah yayınlanır, biraz uzun oldu da. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay. Evet, abone olun. Yani like. Neyse görüşürüz. Bay bay.